และนั่นมันก็คือน้ำตกเอราวัณนั่นเองก่อนเราจะเข้าไปกันที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณนะคะเราต้องซื้อตั๋วก่อนค่ะทุกคนเราก็กำลังจะเดินไปที่น้ำตกเอราวัณนะคะส่วนใครที่ไม่อยากเดินนะคะก็ไปเช่ารถได้เลยค่ะ30 บาทเดี๋ยวเขาจะขับขึ้นไปส่งค่ะส่วนคนที่นั่งรถนะคะเขาก็จะไปส่งเราที่ชั้น1น้ำตกนะคะมีทั้งหมด7ชั้นค่ะchange my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. ส่วนที่นี่นะคะเขาจะมีกฎให้นักท่องเที่ยวหรือคนในประเทศนะคะต้องใส่เสื้อชูชีพเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายค่ะและนี่ก็คือน้ำตกเอราวัณชั้นที่1ค่ะและนี่ก็คือน้ำตกชั้นที่2ค่ะจะบอกว่าสวยมากๆเราก็ไม่ได้เดินไปถึงชั้น7นะคะเพราะว่ามีเวลาไม่มากค่ะพ่อขอจบการทัวร์เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะบ๊ายบาย